An aton mga notisya yana nga aga. Dugang health workers, lakip an pira nga mga empleyado han DOH nga mga taga-Tacloban, natapnan na hin COVID-19. Espenido, balik na ha Sinirangan Visayas, pero diin ba hiya igdedestino? Ngan, fiesta ha Tacloban, dayon la gihapon. Sobra 400 na an kumpirmado nga kaso han COVID-19 ha bug-os nga Sinirangan Visayas. Labot la han mga health workers, natapnan na gihapon han mao nga sakit an pira nga mga empleyado han DOH. Adi an pan-aga nga notisya. 430 na an kumpirmado nga kaso han COVID-19 ha Sinirangan Visayas. Pinakabag-o nga nadugang in 35 nga mga kaso. Ha Tacloban City an may pinakadamo nga kaso nga nadugang. 17 man gud an nadugang kagab-i. Lima naman an nadugang pa ha Ormoc City. Ha Palo, may-da tulo, duha naman ha Dulag, usa ha Carigara ngan usa liwat ha Tanauan, Leyte. Ha Samar, tulo an dugang nga kaso ha Basey, Samar ngan usa ha Catbalogan City. Ha Lavezares, Northern Samar, may-da usa nga nadugang. Natala naman an syahan nga kaso han COVID-19 ha Borongan City, Eastern Samar. Samtang ha 17 nga bag-o nga kaso ha Tacloban, 10 an mga health worker han EVRMC. An pito naman in empleyado han DOH. Pero an mga ini in ginbutang na ha mga isolation facility ngan padayon nga gindudumara an contact tracing. Para sa kaalaman ng lahat, kasalukuyan po naming isinasagawa ang contact tracing at pag-isolate ng mga close contacts ng aming mga kumpirmadong kaso. Ang mga empleyado ng ABRMC na kumpirmado sa COVID-19 ay kasalukuyan nasa identified isolation units at may mabuting lagay. Nagkakaada na gihapon hin bag-o nga work arrangement para han mga empleyado han buhatan. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng aming opisina, napagdesisyonan namin na ibalik ang dati naming work arrangement para mabawasan ang mga empleyadong pumapasok sa opisina at ang interaksyon sa mga kliyente. May iilan kami na ang schedule ay 4-day compressed work week at 10 hour per day o 4 hours per week, samantalang iba naman ay 3 workday duty at 8 hours per day at mayroong 2 hours na work from home. May-da liwat online transaction para ha mga kliyente han opisina ipinaagi han website nira. Ginsisiguro liwat han mga opisyal han DOH nga nagsusunod hin health protocols an opisina. 55% na han mga estudyante ha Tacloban City an naka-enroll na. Hangyo naman han DepEd ha mga kag-anak nga didto igpa-enroll an ira mga anak ha ira harani nga barangay. Hi Jeron Ponferrada para han pan-aga nga notisya. Nagpapadayon an online enrollment ngan barangay-based enrollment han DepEd. Dinhi ha Tacloban, 55% na han mga estudyante ha elementary ngan high school an naka-enroll. Ha 54,000 total enrollees dida han 2019, inaada na ha 34,897 an na-enroll. Iginsasagdon naman han DepEd ha mga kag-anak nga didto ig-enroll ha pinakahirani nga eskwelahan ha ira barangay an ira anak. Tungod nga modular home-based man an pagtutdo yana nga school year, mas malaksi man gud kon harani la an pagkuha han learning materials. An module pwede magpabulig kita ha barangay, aadto kukuhaon. Tapos an pagre-retrieve han ira mga exercises, mga worksheets, para liwat ma-check han mga teachers, an pagpa-follow up. So, difficult talaga kon harayo. Sugad na la ha V&G Subdivision, tungod nga may-da man high school ngan elementary school ngadto, gin-aghat an mga kag-anak nga naukoy han subdivision nga didto na la igpa-enroll han ira anak. Nakuha hira hin form, katapos pwede nira dad-on, katapos ibabalik nira pagka next day para kuan iton baga hin official na, na-enroll na ito hira nga mga bata. Ginaaghat naman han DepEd an mga kag-anak nga diri hira an mag-answer han mga worksheet han ira mga anak. Ini in bisan kon kinahanglan an paggiya han kag-anak ha pag-aram han mga estudyante. It will never help the children kon hira it mag-a-answer. So, ano iton makukuha hiton nira kon hira it mag-a-answer? Diri na ini about competition. This is not about competition. The bottom line here is we would like to provide, no, education even in times of emergency. Utro nga pagklaro han DepEd nga samtang waray pa bakuna kontra COVID-19, waray liwat matatabo nga face-to-face interaction han mga estudyante ngan magturutdo. Para han maupay nga aga, kapamilya, Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Balik na ha Sinirangan Visayas hi Police Lieutenant Colonel Jovie Espinido. Ini an ginkumpirma mismo han opisyal ipinaagi ha text message. Nakatalaan nga mag-courtesy call hi Espinido kan Police Regional Director Brigadier General Bernabe Balba. Manunumduman nga nadestino hi Espinido ha PNP headquarters matapos nga mahikanit an ngaran hini ha mga pulis nga ginaalegar dabi ha iligal nga droga. Matapos an iya mga nagin assignment ha Aguera, Leyte, Ozamiz City ngan Bacolod City. Ginpangunahan hadto ni Espinido an pagbuwag han Espinosa Drug Group nga na-operate ha Sinirangan Visayas. Waray pa opisyal nga impormasyon nga ginpagawas an Police Regional Office 8 kon hain an magigin bag-o nga assignment ha Sinirangan Visayas ni Espinido. Padayon an pagsalin-urog han kapatronan ni Senior Santo Niño ha Tacloban. Gintagan liwat han duon han tagyakan han Santo Niño Parish nga ini an panahon para magin mas hirani kan Senior Santo Niño ngan mas sumangpit pa ha iya dungan han ginaatubang nga pandemya durot han COVID-19. Adi an pan-aga nga notisya. Waray man aktibidad nga pareho sa naglabay nga mga tuig ha Tacloban, padayon an religious activities kaparte han pagsalin-urog han kapatronan ni Senior Santo Niño. Dida han Sabado, nagtikang na an siyam ka adlaw nga Novena Mass. Ha petsa 30 nga amo an kapiestahan han Senior Santo Niño, may walo nga misa nga pagdudumaraon. Ini in ha alas 5 han aga, alas 6:15, alas 7:30 ngan an Pontifical Mass ha alas 9:30 han aga. May-ada liwat misa hiton alas 2, alas 4 han kulop, alas 6:30 ngan alas 8 han gab-i. Pagbubuhaton liwat an Fluvial Mass ha alas 2 han kulop, pero hining higayon, diri la na igtutugot an partisipasyon han publiko. Pre-identified iton mga maupod, kas kon pira la nga tawo para ma-observe an health protocols nga gipapatuman han DOH kas han aton local government. Kahuman iton, after the fluvial, there will be a procession at around 4 o'clock, but diri ini hiya walking procession, it will be a motorcade. Ngan may-ada mga floats nga gin-andam para han aton mga Santo Niño. Tungod liwat han gin-aatubang nga hulga han COVID-19, ginsisiguro han simbahan nga nasusunod an mga health protocols ha mga misa. Limitado la an pwede ha sulod han simbahan, nga yana 30% na la han kapasidad an pwede ha sulod. An amon pew nga nakaka-accommodate hin 10 persons, ay na-occupy la hiton is three, para ma-maintain namon an 1 meter social, physical distancing. An kada masulod ha simbahan kinahanglan maghunaw hin kamot, maagi ha foot bath, kukuhaan hin temperatura ngan mag-aalkohol. May contact tracing form liwat nga kinahanglan ig-fill out ngan kinokolekta ini kahuman han misa. Gintatagan liwat hin importansya han simbahan an importante nga papel han mga frontliner dungan han pandemya. Kumbaga, ini nga fiesta celebration, gindedicate namon ini para han mga tawo nga aadto ha frontline. Truly, they are the face of God hini nga panahon. Iginpapahinumdom han simbahan Katoliko nga diri liwat ini an panahon para magpabasol-basol. Yana nga panahon, unfortunately, ha news, ha TV, aton politicians, mag-iba-iba it views, pabasol-basol, away-away. But there is a common ground, no? When we look at the Santo Niño, there is a thought of harmony, pagkaurusa, there is a thought of deliverance, protection, and I think very important nga magkaada kita hini nga motorcade procession. Kay ada kita hini nahugot, nakita hin lakas ng loob, siring pa man ha Tagalog, hin kusog, no? Hini nga takna han aton kinabuhi. Sumala pa han tagyakan, dungan han kapatronan ni Senior Santo Niño yana, ini an angay nga panahon para magin mas harani ha iya ngan magsangpit ha Ginoo. Ilabi na nga an Senior Santo Niño han Tacloban an icon of healing. It is the moment na wherein the more we should pray, we implore, no, the mercy, the grace of Santo Niño. Kon mag-obserbaran niyo, iton Santo Niño de Cebu, he is an icon of evangelization. Hiya an nagdara han faith nganhi ha Pilipinas. Pero an Santo Niño de Tacloban, he is an icon of healing and deliverance. Kon maarukong kita it istorya nga amo ini naggawas kuno han cholera at that time, 1800s. Baga han una, di nakaka-relate hadto nga istorya, but yana nakaka-relate ako. Naiintindihan ko kon kay ano sugad an aton pagkilala kan Señor Santo Niño. Kon nahinabo ini han una nga panahon, it will happen in this time, no? Sanglit ako, para akon, there are more reason para ha aton na magdebosyon kita kan Señor Santo Niño. Para han kadugangan nga mga notisya, bantayi niyo an TV Patrol Eastern Visayas sa Facebook page ngan ha YouTube account han ABS-CBN Regional. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas. Maupay nga aga, kapamilya. Lahat ng ating pinagdaraanan, malalampasan natin basta't may pagmamahal. Sa pagtawid ng ating pag-ibig sa ating mga kababayan, nairaraos nila ang pagkain ng kanilang pamilya. Salamat sa pagtugon niyo. Kasama ang mga mabubuting kumpanya at organisasyon, patuloy tayong nakapagbibigay ng tulong sa ating mga kapamilya. Tunay kayong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Patuloy ang ating pagtanggap ng donasyon para sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng ABS-CBN Foundation. Kapamilya, matatawid natin ang lahat ng ito nang dahil sa pag-ibig. Ngayong quarantine, gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Tulungan si nanay sa pagluluto o paglalaba. Paggisa man yan o pagkula, may natutunan kang iba. Kailangan ng assistant ni tatay sa pagkukumpuni at paglilinis? I-ready mo na ang basahan at walis. Pwede ring matutong gumawa ng homemade facial masks para mas protektado ang sinumang kapamilyang kailangang lumabas. Ipakita ang pagmamahal sa lahat ng ating mga frontliner. Gumawa ng artwork at magsulat ng pampalakas loob sa kanilang lahat. Maging online volunteer para sa relief operations at fund drives. Subukan rin ang iba't ibang free online classes kasama ang buong pamilya. New experiences, new learnings, new skills. Kayang-kaya! Basta't kasama ka sa Team Bahay, Team Kapamilya. Mula sa ABS-CBN Regional. Maupay nga aga, Metro Tacloban, Eastern Visayas, ngan bug-os nga Pilipinas. Bag-o nga adlaw na naman, kaupod an iyo one and only Jolly DJ Ate Jaja para han good vibes sa aga. Kapamilya, it's a sad, sad situation nga diri naton mapugngan ini nga pagtaga COVID-19. Ngan, I know that this is giving you so much headache ngan stress, labi na nga nagtitikadamo an kaso dinhi ha Eastern Visayas. Butang nga kinahanglan gud, kapamilya, kamorkada, nga doble, triple an aton paghirot ha aton kalawasan. Yana, kaupod an iyo paborito nga MOR DJs, utro namon nga ipapahinumdom ha iyo an mga butang nga angay naton buhaton para malikayan an kadelikadohan han coronavirus. Every day is a challenge ha panahon han COVID-19, kapamilya. Salit, kinahanglan sakto an aton ginhihimo nga paghirot ha aton lawas. Importante man gud nga we stay healthy and strong para diri magkasakit. Aadi an mga butang nga angay naton himuon para siring pa man ni Vice Ganda, Corona, babay na! Syahan, kinahanglan kumaon hin masustansya nga pagkaon, sugad na la han prutas ngan utanon. As we eat healthy, kinahanglan pati an aton lawas regular naton nga gine-exercise. Importante gihapon nga nagva-vitamins kita para ma-boost an aton immune system. Ayaw gihapon hingalimti paghunaw pirmi-pirmi, labi na kon nakapot kita hin mga butang. Karigo gihapon ha kon tikang ka ha gawas. Kapamilya, importante gihapon nga maging malimpyo an aton surroundings. Salit, pag-disinfect o pag-sanitize kita. Ngan, syempre, kon magawas ka, kapamilya, para pumalit hin mga kinahanglanon ha balay, ayaw hingalimti an pagsul-ot han mask. Uy, kapamilya, bawal lumabas ha, siring pa man ni Kim Chiu. Bawal gud magginawas, labi na kon diri man importante iton imo tuyo, hiton imo paglinakat. Just stay at home ngan relax ka la. updi it imo pamilya. Hito nga butang pa la, magiging safe ka na, safe it imo pamilya, ngan safe gihapon it imo igkasitawo. Ngan, labaw han ngatanan, ayaw pagkalimti an pag-ampo kay waray iba nga makakabulig ha aton kundi an Ginoo la. Kapamilya, padayon la an iyo pagsuporta kan Ate Jaja kada adlaw, ha. Siyempre, dinhi la iton ha Maupay nga Aga, Kapamilya. Ngan of course, makikita na gihapon kami niyo ha amon official YouTube channel nga ABS-CBN Regional. Salit like and subscribe. Ngan an amon Facebook fan page liwat, i-like and follow niyo an Maupay nga Aga, Kapamilya. Ini an iyo Jolly DJ Ate Jaja naghatag hin good vibes ha aga, ha Maupay nga Aga, Kapamilya!